Pu Thanghem MC Lhungdim in ana phudoh, Molnom Vangkho. Kum 75 lhinna Platinum Jubilee chu ahung lhung ding Monday, 31st January 2022 le loupi tah a kimang ding ahitai. Sun kin jong um ding, jan kin jong um ding ahi. Chule sun kin gon a hi Jubilee lapi sahdohna, pupa lam vetsahna, chule dahpi 75 vei chupna um ding ahi. Jan kin gon a hi Kuki Society sunga lasathem minthang tahtah jong jao ding, Miss Jubilee kilhenna jong um ding, chule Khankhu Band hoa pat live music show jong um ding ahi. Sun kin gon toh jan kin gon hi ani ni a Hoikim Media YouTube channel a live streaming kibol ding ahi. Hiche kin a hi khopi ngailutna jal a muntina um salut tah sopi u le nao cheng hung lhacheh ding uvin Jubilee Committee in temna ahin nei in ahi. Chule ngailut Jubilee ankong sokhomna jong um ding ahin, hiche video mangcha a temna hung kinei ana mupha le japha chan jouse nabon uvin lem nahiuve.